Very quick message ta̱a̱ lätdä jɛn thuɔ̱ɔ̱r ni piny. Message mi go̱o̱rɛ bä lat yɛ kɛ very serious. Go̱o̱rɛ jɛ yɛn ji̱ Gambɛlɛ kiɛ yɛn gat tin la gat Nuääri. Tëë gat mi cɔal i̱ Kɔaŋ. Last name de ciɛn ɛ luäŋ ɛ Tiet. Cɛ kɔn a jab a thaŋ kuey. Ɛ gat nyɛ thieni guan ɛ bar. Kiɛ guan ɛ Nuäär man ɛ bar. Ɛ ram kɛl mi näk yɛ mi lät kɛɛl kɛ bär. So I try to ignore it. Ci tiɛydä cɛ rɔ luäŋ kɛ päl piny. Tëë kɛɛl kɛ yɛ ŋäc yɛnɛ cɛ kɔn a jab ɛ thaŋ kuey jɔɔrɔm. So ɛ ram kɛl mi näk yɛ ɛlɔ̱ŋ mi tekɛ tet kä min lɔ rɔɔdɛ min ku gaat Nuäärɛ harm right now kä Gambɛlɛ. I have more detail. Yɔ cä thuɔ̱k lät bäkɛ baŋ ka̱m yɛ kä live video. Please mɛ raan wä jek video dä kuɔ share. Be careful. Information ni kun diaal thop bɛ kä tëë kɛɛl kɛ yɛ a la Nuäärun. But ram mi jiɛk. Kɔaŋ ta̱a̱ kɛ thur bɛ post. I get your picture by inends.